Shak hamyangi BCC initialai jora kabang romino thongarok kalajak Hirapur ADC Blesbe khobjak Bojendro Kamini takuk Porimol Deborma Simon kha cherayano bufa osungsar yakar kalangkha nogorang asinai bo kebo keri haini bai ajimong keri shakbo nai manya angai thongarok kalai matongkha boma bai khormino tongi tonglayo Omo hai birmani koktuma manai thangi shoika porongni nukhongo chobanani bagai Hirapur amsini shikla tipra mothani adongro asaro mairum khobui dal swai binrok plangiri laikha teje macha kisa misha rang thumlai rangbo chuba laikha ni koktuma Simon kha Haite ko ani busano ang habla musungo 10 bosoni barangi thangka agimang bu fakari kiri kalangmani doko kosta ang khalanya tango tuyo bono hagimang kalanganya doktor kalango kisa ha hamui payo ga ana hayeng piro gang berandi boro busu nai mansina no getau ang deher solia tangi malia ti malia ga ama ang hamla musungo an doktor tuya dahno ga babor ang kiri hang nai malia ya hai rok ta ko agimang boso busu kunci na mang buka thiman ke busu koi busu ka oh dukha buka thima bo sikono kiri kalangmani bukongkong de kayo kya pusi mas bo taw hai ang bo si pusi jang nai tong bo ang sa bo pusi ma tong bo hamna musung jago gerang kre yang talang maya dokter kaje ku si kelas bahana za kaje kha bo phai kaje kha go hamen tima tong za bini umur busu ka kana ku zure ang khana pas corona 30 বছর khana gani ni ke busu kana ani le hang busu jan bosong kha bole saimalia gangkai nang je tong mani batarok de mani tong government thega mano mamala gam bata boy na asa ke saima tong na khata gedon tini sab sobana pai tini da amo thajong subana phayo ki brahma to sobana pai nin bekha bahar ma tong kaham no ma tong kha kaham ka kai tam rok ro phaisa kana o tau da bebang tong lai ko dai lo piozo som moso ber maro ko mairo ro bebang tong thog ro getai nang government hai ka ba chini bukor kunda sana musu kisang sana musung ta kisa samni sanai ani besa hamya ba ang ko rajan thani ta kisa sobasa na yang besa hamna musung manita gani ni mungkai los miti lokhiti hinta gai cho ni hamya lo chorai ni mungkai porimol paramu bojindro paramo Hirapur sini kani bodol te kaisa srangchati no sing tini sini bubagra dag je saitung na bai je bini wan samung bai tai sing wan soka sinoro Hirapur ADC village kaisa sikun sa tai oro Bojendro para tongo Bojendro para sini tapo Porimol Deborma bo khub hamya kedeng ma prai 10 hoite 12 bosor bo hamya klajak bini nukhungo kunu sugya abono sing na hrei wan sok lai oroni je sini YTF tai ti pramothani youth bodol borok kaisa wan sumung tei ja sugmani hnai kaisa sini tako Porimol Deborma mano thangi suba lakha aro suba mani pore sing haileke phai oro sini पंचायत ऑफिस ताई लामा बाजार सफाई महै खालेका गंके मनो के ताई सिनो सब सेंटर जतन जों दिनै जतन खाबाक्सा थांजागा जों परिष्कार खालेका ता चिनेवं आनि मुं गंके ओ हिरापुर ADC village नि खरकसा तिब्रमो थानि आदं सामितांना आनि मुं के कृष्ण कुमार देवबर्मा nong daw sai nanta kita yang paling kapten terbesar iya boleh ya apa sang ai kau anh có anh phải coffee kalau kita bisa
বড় শীতের মতো বুঝিয়ে